Allah acá gorí bála asó buli ore. Aijja ze moloi sáb hotá yián hoóidde re bái, cúruttu lóti aijja foijjonto hotá yián hoóidde. Rohingya koum genocide háiye de koum. Genocide háiye de koum híballa buli ore hát kuni maf. Ítara ziín goríbo, ítara nizor hókolla goríbo de. Ítara genocide goijjé ítarare. Duniyai honódin ínor terrorist no hoibó. Aijja foijjonto no hoó de no né. OIC re hoó bái de, inde ítara hoó bái de, koumor murubbi ókkol de ítara bola duri thil diye, thil diye, thil diye, inde bana sogor uore no né. Onora sogor uore no dekón né. Aijja foijjonto thelat asé de no né. Bangladecor maze zero point asé, maramari di, in bekkún do de ítara theli ore gora bái de. Bangladecor hókumotor ítara theli gora bái de. Abu Ammar Jununi sábore do asé bon gorai do de, Rohingya murubbi ókkole Amerikare theli, enti do asé Bangladecor do hát tolle hami ani do de ítara gorai de. Aijja foijjonto de dun ducmoni gorat asé. Buijjó né, Rohingya murubbi ókkole, hás gorí ore, Rohingya fura koume fosón gore de guruf ibare, ziba moidanor maze aijja foijjonto. Case duniyar maze, duniyar de asé, criminal court or maze case solo, do de ibar case solo de iba forge di. Asami mi online. Buijjó né? Te in bekkún ere gura gura fuain de buze. Buijjó né? Tóile ó bái, Rohingyar murubbi ókkol de hoto dhoilla bodhoilla party, buijjó né? Dehón né, ó bazi ki hoitam. Party hé duggún no gorí ore, bana sirif uggúa party siyasotor paáñr maze táito, ar uggúa party moidanor maze asé de ítarar fúañti sáñt diyóre, ham yián zodi mozbut goittó, hoçé zaito Mog bagi, hoçé zaito militari zalem ókkol, ítarattú matai aníyore Rohingya tuáñrattú ki lage de hoiyóre duniyai goríbar agottú, ítara matai ore ek tebilor maze bowa goráiyore mamela yián faisala goittó. Zodi Rohingya koum ettefak goríyore, gorí zaito buliyóre. E koumor murubbi ine, e foitto mane, bosór uddá no za. Noiya noiya zate party ókkol banai banai, noiya noiya party ókkol banai banai. Koumore dúka dite dite aijja foijjonto dúka diyat. Aijja foijjonto dúka diyat. Te iín hoile de asé nize hóraf ói zagói, hókkan dehái dile nize hóraf ói zagói. Ki, hákkone, giyare Mog bagire baf mataibo, Mog bagire bohóma goribo, hákkone militari ókkolor bohóma goribo, militari baf mataibo, ar hákkone de asé, ki hoitam, wallahil azim, ya India ror fúañti me iyóre de asé, ó Allar kuduroti, iín ki hoitam le bazi ókkol. Iín bole Rohingyar murubbi. Te ítara ya noiya party bana de, iín ki goribo de? Ódode iín goribo de, koumore taba goribo de, ódode. Dekiba muúmikká de ere. Bout dhoilla hoibo, ítara bout dhoilla goribo. Ehón English, ehón Burmese, ehón Urdu, ehón Arobi. Ei word hoi hoi de asé, koumor muúntu elomdar kuwalai kuwalai. Hé, siyasotor maher kuwalai kuwalai. Ham gore de hín bekkún koum toba de borbad de ham. Ekkán, ekkán ham aijjó e murubbi kuwala de ítara koumolla bála goijjé nai. Rohingyare genocide goijjé de hín case hono Rohingyar hono murubbi goijjé de no. Duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze tuille de hín hono murubbir hát nai eçé. Hítara zaire eçé, zaire thel goijjé, aró hóraf gorí de ítara. Hín goijjé de, cúru goijjé de Abu Ammar Jununi ene Arkanor maze. Te refugee ói baade Bangladece duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkol mataiyóre asé, media through loiyóre ítara duniyar dhoóñr dhoóñr, United Nation óite asé, ICC, ICJ óite ítara zanaiyé de. Case yián ítara tulí diyé Bangladece hás gorí, buijjó né? Amotto case yián ICC maze, ICJ maze, ICJ maze soler de yián. OIC torfóttu thiañ di, foicá di, engori OIC ye usón gorí ham yián gorér de. Eçé hono Rohingyar murubbir hono hát nai. Hín ítara eçé gal mare de. Hín tará koume no zane, hín añára gorí de, ente are malla. Buijjó né? Hín bekkún dukabazi, bekkún dagabazi. Ya gorér de hín ódde dukabazi, dagabazi. Honodin kamiyab no óibo. Ítara koumor support sára ki gorí faribó bái? Hondilla mouka giyé hoó fare ni? Hondilla dicár mouka giyé hoó fare ni? OIC torfóttu ziba ARU banai dil. Wallahil azim ki hoitam? Ki hoitam? United Nation or kanun mozin, OIC r kanun mozin, hátiyar dóron mana ari thík asé, hátiyar dóron jurum eri, lekin ítara saite buli ere, edda hottú luwai rakí ere añára jihad gorí de no, añára hókkolla lori de, añára self defense gorí de, self defense goron ítarar mana nai. United Nation or kanun uddá self defense goron mana no, uggúa genocide háiye de koum, self defense goron ítarar mana nai, ítara hókkolla lore de, buijjó né? Tóile yián tará ziyán hoór añára jihad gorí de no, añára hókkolla lori de. Añára hókkolla lori de, añára hók ziyán hári loi félaiye, yián añára wafes loi féla gorí de. Buijjó né? Yián añára jihad gorí de no, añára self defense gorí de. En hoiré duniyar muúntu luwai rakí duniyare en hoiré buz di, ettefakor sáñte moidane desi asé dunúa miliyóre, duniyare ikká buz di, bútore bútore de asé moidanor maze ítara ya gorér de hín lagori ham gorí faittó. Lekin Buddhist ókkolottu zendilla naforot, yáttu no dhobol naforot ítarattú moidanor híbar uore. Tóile moidanor híbare hátot no lolor mani, ítarar kamiyab torof mumkin no zonor mani. Fura koumore deny gorér de endilla. Aijja foijjonto ítara no buzé de niki gura fuainde. Ende de siyasotor mahar kuwala. Zeto dhoilla party banaibe banak goi, banai fariba, lekin honodine kamiyab no óibo koumor support sára. Koum ubare support gore de. Moidanor maze asé de ibare support gore de. Bekkúne ettefak sáñte de, tuáñra ibar loi miliyóre ham gorí faitta. Hítara miloiya. Hítara miloiya. Zin moidanor maze asé, Háfez Ataullah sábe yar age hoóil de no fúno, sit tuáñra loiyó. Dhoóñr manúic tuáñra boinno, raza tuáñra boinno. Lekin moidanor maze añárar loi mili ham goró, bazi ókkol, átot dóri, fot dóri hoiyé de dá, ítara hotár maze no aiyé, en zalem ókkol no niye. Buijjó né, ibe hoiyé de hé mozin gorí zaito buli ere edda hottú, hé, ítara hátiyar dóri ham goré de híyan luwai rakí, cupai rakí baade, añára self defense gorí de híyan hoi, duniyar mottú, héndilla cú gorí, héndilla lobi gorí, ítara ham yían gorí no faittó né ettefakor sáñte. Hé, ibare tará, hé, aijja foijjonto dehá de no ni, toba de borbad gorí fella. Terrorist merrorist hoddin hono Amerikar torfóttu, Europe tor hono kessú, United Nation or torfóttu hoiyé de no. Ítara OIC re thélte, thélte, thélte OIC ttu, hé, ekkán statement laille dekkílam yían maze ibá háraf group en hoiyé de. Zen ín ói ítara théli ar hoó bái de. Aijja foijjonto terrorist group hono duniyai no hoó, hono duniyar kanune no hoó, no hoibo. Uggwá genocide gorí de koum, bazi ókkol buijjó né. Te ítara ín aijjó de ódode endilla táki de goi. Ín party bañdí de ín ódode moidanor ibare mari fella. Moidanor ibare toba gorí fella, ítara party bañdí de hono koumor kessú gorí faribo de no ítara. Koumottu zainno ki? Koumottu mui kiyá din? Dhoilla bodhoilla nam dida asé, party bañdí faribo, lekin Amerikar torfóttu ziyán sit faiba, yían loi fariba. Agami September 30 tarík, 9 tarík maze boithok Amerikar maze, héçe yó sit faiba tuáñra, añí to górot dodi yían olla sit, yían olla tuáñra ín. Ín hono koumor ham gorí fariba de. Ín tuáñra loi fariba, lekin koumor ham kessú gorí no fariba. Koumor ham goitté koumor support laibo. Yían ítara kúb bála zane, koumor support laibo. Koume zunore support gore cótkora 100, cótkora 95%. Ibare tuáñra support no goró. Tar mane tuáñra fura koumore fosón no goró. Buijjó né? Goriba yó hottú, Bormattú neille de tuáñra Bangali card loi. Bekkúnor card maze sora, bekkún Bangali hoi neille de. Rengunottú zin e kanuni neille, bekkún Bangali. Ítara suwe mori card uddá sai fariba. Bekkún Bangali. Bangali hoi neille de. Ejjen híine amottu Rohingyalla buli ar giya goribo naki? Híine nize Bangali. Ín hotá hoile de beci hoó foribo. Tar bade yó ki hoitam, ínottú háiya corom nai de, wallahi lazim hoó foredde. Kiyór party? Party re koume ottún support goribo, tuáñra zodi moidanor ibare support goró de óile. Ar ibare left gori ham no goró de óile, tuáñra hono Rohingya tuáñrare support no goribo. Tuáñra nize Rohingya no. Tuáñra Rohingyare naforot gori tuáñra oinno decor maze zaire settle ói giyé de. Tuáñrare hono dino koum Rohingya hoito no manibo. Hé, buijjó né? Ín koumor murubbi ókkole, ín bola zori, tará murubbi bola de hono Rohingya ítarar matá ide nai, buddí banai ide nai. Kempor maze 11 din kengori hono ítarar mumkin de dekíyum. Aijjó to buzí no fare, mumkin de dekíba. Buijjó né? Yián to mori zaibo hoi, mane ítara bel dufi farar to maze, ín ki gorédde? Ín kéladde né? Te ítara zodi iya zodi bel dufi farar to maze zodi ítara noiya party banai, ítara noiya zuron di gorér hoile, mumkin aró 50 bosór fari no sá sai. Te iya zodi asé de íba loi goron betor no, noiya gorattí aró. Te iya zodi no asé moidanor maze, híba loi goron bála no. Te gura fuain di mocuwara yián no dibo, tara íbare no mane. Íbare no mane dile tuáñrar inde bilkul félai zaibo mumkin zai. Honodin kamiyab no óiba. Kintu koume clear gori zane. Sunna gane ka koumor loi dukabazi gorór bazi ókkol. Khair, Allah mumkin deká faibo tuáñra ki goriba, koumolla ki goriba, baade kissú hoó buli iya hoiyum diri dek, añí dekí de, guzori giyé de zomana óite aijja foijjonto zinda asé koumor murubbi ókkol, ítara noiya noiya party banai koumolla ekkán kissú goijjé de nai. Te tuáñrar íba mumkin zaire ki gorér ki no gorér hoó de yián deká zaibo, incállah. Hái, fura koumor support sára zodi kissú goródde óile, ín honodine kamiyab no óiba, yián ebbare kagoz guarantee diya hotá, buijjó? Allaye bálair torof onorare towaijjo óibolla, koumor loi mili zuli ham goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Noiya noiya party banadde murubbi ókkol zará asó, ítarare hoóidde, buijjó né? Onorare Allaye hedayet gorouk. Koum loi mili, koumor de asé support loi ham goríbolla onorare Allaye toufik ata gorí douk. Endilla dua gorí dir ar ki hoiyum. Dekíl Rohingya zubanor maze buzá foredde óile, buzóiyo asé añárar koumottú. Rohingya zubanot hoilé buzótto. Endilla gorí bout bar bout zonore buzáiye za asé. Kiyólla asolor maze tuáñrare engori buzá fore. Rohingya zuban loi buzá fore, añára Rohingya zuban no zani. Hotá buijjó né? Rohingya zuban zane de hoto manúic asé. Híine tuáñrare hobor buzáiye. Buijjó né? Tuáñra asol maze begairot de, begairot de, hobor de. Allaye hedayet gorouk bekkúnore hókor uore aibólla. Ji, cúkran, salam alaikum.